Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini gue mau bikin tutorial cara start di Android dengan aplikasi dua ini, Pixel Pro sama Pixel Lab. Oke, gak usah banyak bicara, langsung aja check this out ya. Pertama kalian buat layer dulu, terserah nih. Ini aku bikin bikin layer transparan aja dulu ya. Lalu image size nya kita atur 851 nya 512, mantap ini. Lalu kita tambahkan teks, edit teks koma angka 148. Oke, lalu size nya kita gedein, kita ganti fontnya, font mau pakai font Kenyan. Ini selesai. Oke, lalu edit lagi. Kalau ada bagian yang terpotong kasih spasi 1/3 mungkin cukup. 1/3. Oke, nah maka bagian yang terpotong maka nggak akan terpotong lagi ya. Oke, lalu sekarang kita masuk ke stroke, kasih stroke. Terserah kalian mau warna apa ya. Ini mau warna ini. Nah, sebelum lanjutin, kali ini mau bikin background, kita klik home, lalu kita masuk Pixel Pro, kita buat new play. Terserah mau kalian kasih warna apa ya, terserah. Oke, langsung aja gue mau kasih warna biru. Efek insert picture, gallery, random note, image. Gue mau kasih color splash. Ini kita keren. Ini kasih ini aja lah ya. Kalau kalian mau ganti, misal color splash kalian gak sama dengan apa yang kalian inginkan, kalian bisa kasih efek tone, kalian bisa ganti warnanya nih. Oke, kita blendnya kita atur biar kalian segini. Oke, centang. Now harus kita save Pixel Pro, lalu kita masuk Pixel Lab lagi, Pixel Lab. Lalu kita kasih tekstur nih, tekstur pilih yang ini, centang. Nah, maka akan jadi seperti ini. Lalu terserah, ini lebih bagus ya. Terserah kalian lah mau variasiin maintain rasionya seperti apa, scale-nya juga berapa persen, terserah kalian. Lalu centang, lalu kalian kasih efeknya terserah, masih efek inersi dong. Gue kasih transparan, lalu blurnya radiusnya gue turunin. Kalau face-nya kita agak naikin. Ini juga bisa kita turun untuk kita naikin. Nah gini. Oke, centang. Lalu kita shadow, kita klik ini, lalu blur radiusnya kita turunin. Opacity-nya sampai kalian turunin ya, karena kalau opacity-nya kalian turunin maka nggak ada gambarnya, paham kan? Ini aja dah. Terus kita yang udah gitu aja. Oke, kita agak turunin lah biar keren opacity-nya. Nah, kita apasin gini. Oke, mantap, centang. Lalu masuk, kita kasih efek apa lagi, emboss mungkin. Nah, biar agak kinclong dikit lah. Gini, mantap kan?
lalu kalian jangan edit, tambah teks lagi, teks kalian tulis nama, edit. Kali ini gue masukin nama gue sendiri, itu Del Fiero gini. Oke. Lalu font, my font kalian bisa pilih punya apa ya, terserah. Kali ini gue mau pakai font SF Trans Robotic Italic gini. Oke, selesai. Kita kembali, oke. Lalu kita edit, mungkin ada bagian terpotong, kita kasih spasi. Gini. Oke, mantap. Terus size-nya kita gedein. Gini, sini. Terserah. Kalau sih bagus yang normal aja lah, kecil atau seberapa. Lalu kita stroke, naikin stroke-nya. Ini gak usah kita kasih efek embus ya, jelek. Nah gini, jangan netral gini. Terus shadow, opacity-nya jangan diturunin, tuh radiusnya jangan diturunin. Kita kasih efek, nah gini. Oke, ganti warnanya. Nah bagian terakhir kasih animasi. Kalian bisa download ya di Google, banyak ya, tinggal pintar-pintarnya kalian nyari kalau mau download animasi yang bagus. Kasih ini aja. Oke, kecilin. Aduh. Ini kita kecilin. Nih kelemahan dari pixel lab ini nggak bisa diundo. Oh bisa. Gue baru ngerti sekarang nih. Oke, bisa diundo. Front, lalu gini aja dah, gini keren lah. Oke, lalu kita save to gallery. Lalu kita ini, oke. Lalu transparan, lalu import gambar tadi buat kasih stroke yang terakhir gini. Oke, lalu stroke, kasih stroke terserah ya, kasih berapa ya terserah. Oke, next size kasih 851 nih, 512 segini. Lalu backgroundnya ini kasih shadow tipis dulu ya biar keren. Nah ini, oke keren, mantap. Aduh, salah dulu radiusnya. Nah terus kita beri background color aja putih, terus tambah atribut kayak pin BB atau Facebook fanspage ya, terserah lah. Ini gua mau kasih pin sama nama Facebook gua. Oh iya, oke kecil aja. Terus kita ini karena miring ya buatnya, lalu rotasi. Oke, klik bagian luarnya, udah kita save lagi. Nah selesai, mudah kan? Mudah sih, simple, keren ya menurut gue sih, keren sih. Gak tahu kalau menurut kalian ya, mantap lah.
pixel yang sekarang keadaan tuh keren. Oke, sekian tutorial dari gua. Kalau ada kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa di komen, subscribe, like, atau yang kurang jelas bisa komen di bawah. Oke, sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching guys.